Ma, anong masasabi nyo? Pagkaganda. Ang buhok. Message! Mag-message kayo. Ang buhok. Gising lang din. Man, sama kay mama. Oo, happy birthday. Happy birthday. Ayan. Kuya Alkin. Nay. Ano, message? Dito muna, kuya. Message nyo kay mama. Mama na. Ama, humaba ang buhay. Nay, May. Ayan ang ano. Asyang. Happy birthday, Mama La. God bless po, Mama. Happy birthday po, Mama lang. Uy. Te. Message. Ganda naman. Birthday, mama. We love you. Kayo ni Ama. Yan, tanggal. Birthday, mama. Love you. Love you to mama. Kami dadating na dyan. Ma, din eh. Alam na eh, malalaman na. Kabagal ba namang di agad binigay ang bulaklak? Tenga pa.